Rêver, presque, de Marc Lemonnier. Voilà, le spectacle est fini. Je ne comprends plus rien à ces moments-là. Moi qui jadis aimais tant le théâtre, encore une pièce bien morose, surjouée, une que c'est pas la peine, comme disait Maurice Pialat. Du coup, j'ai passé une bonne partie de la soirée à fixer la nuque de ma voisine devant. Belle nuque, belle courbe du cou, juste cette bretelle verte qu'on aimerait couper avec une paire de ciseaux avec le petit sourire d'un pan lubrique. Bon, tu ne t'es pas retourné. On m'a donc menti. J'avais pourtant fixé ta nuque avec intensité jusqu'à avoir mal aux yeux. Normalement, tu devais te retourner ou te gratter la nuque. Mais non, rien. La science des regards n'est donc pas exacte. Le public se lève. Un brouhaha soudain emplit la grande salle. Toi, tu te penches, renoues tes chaussures, vertes, elles aussi. Ah, l'habileté de l'être féminin me surprendra toujours. Une parfaite harmonie entre robe et sandales. Un parfum vert peut-être aussi. C'est vrai que ton parfum était très fort, et je ne le connaissais pas. Tu t'es penché et fis ces gestes délicieux autour de tes chevilles. Ces moments de lacet et de délacet sont un pur bonheur pour le fétichiste que je suis peut-être. Un moment de grâce encore, mais naturel pour vous. Et puis, comme les spectateurs n'allaient pas assez vite, tu as enjambé la rangée devant moi, et j'ai mieux vu tes jambes fines et longues. Bref, encore un moment d'ultime féminin que les hommes aiment si souvent saisir dans leur imagination maladive. C'est presque trop facile pour vous. J'ai songé alors à cette belle chanson de Brassens, Les Passantes. Tu es partie dans ta douce altérité de femme. Tu semblais seule et pressée. Je suis resté sur mon fauteuil à goûter ces derniers moments-là, en plaisir toujours. Je t'ai imaginé comme dans ces belles photographies manipulées de Jean-Sébastien Monzini. Une sorte de sirène isolée dans ce théâtre trop rouge et toi trop verte. L'artiste rajoute souvent des cyprinidés oranges dans ses photographies. J'ai imaginé de même, toi seule, rousse sublime, charmante robe verte, sandales vertes. Tu t'allonges dans une allée, tu fermes les yeux. Ces gros cyprins nagent tranquillement dans l'air, très doucement, queue et nageoires oscillant si lentement. Et moi je me nourris d'images inattendues. Tu as toi-même tes rêves. Ils donneraient lieu à une autre série de photographies. Et je m'y vois déjà, rajeunie, fière et virile, n'attendant qu'un de tes sourires pour te manger toute crue. Monsieur, on ferme. Oh, excusez-moi, je rêvassais. Une peu accorte dame me fit comprendre que je n'avais plus rien à faire, assis sur ce fauteuil. Je me relevai, me massai le bas du dos, toujours douloureux, puis sortis, intérieurement triste de ce raccourci. Dehors, quelle ne fut pas ma surprise de voir autour du théâtre un grand nombre de poissons oranges nageant dans l'air en grande douceur. Puis je te vis enfin, multiplié en nombreuses taches vertes, toi, ma rousse de tout à l'heure, en dizaines d'exemplaires, tous différents. Sans nul doute, tu m'attendais dans tes photographies à toi.